Tinikangan dida han Mayo 30, ginpailarom han Modified General Community Quarantine an bug-os nga probinsya han Samar. Inin base na gihapon han ginpalusad nga executive order ni Samar Governor Reynolds Michael Tan. Pero ha bag-o nga ginpagawas nga kamandoan han gobernador, ginpailawig pa an MGCQ ha mao nga probinsya kutob ha Hunyo 30 hini nga tuig. Upod gihapon ha kamandoan iton pagbulkas han enhanced community quarantine ha pito nga barangay han Tarangnan. Ini iton Barangay A, Barangay B, Barangay C, Barangay D, Barangay E, Barangay Imelda ngan Barangay Palencia. Waray na man gud bag-o nga kaso hin COVID-19 iton nahisumat tikang hini nga mga barangay. Yana nga epektibo pa an Modified General Community Quarantine ha probinsya han Samar, istrikto la gihapon nga igpapasunod an mga health protocols, sugad hiton pagsul-ot hin face mask, social distancing ngan iba pa nga paagi ha paghirot kontra hiton COVID-19. Istrikto gihapon iton igpapasunod nga mga palisiya para hadton mga mangunguli ha Samar tikang ha mga lugar nga may-ada naman mga kaso hin COVID-19.